También contamos con la presencia de la conducción de este evento. Estaremos con ustedes. Es para nosotros un verdadero honor el estar aquí reunidos. Lo comentábamos al inicio, el servicio. Cabe recalcar la importancia de la participación del movimiento Scout. La humanidad ha sufrido distintos tipos de tragedia y hace 30 años en Guadalajara vivimos una sin precedentes que cambió la historia de esta ciudad. Las explosiones del sector Reforma el 22 de abril de 92. El lema Siempre Listos se hizo más presente y decenas de scouts salieron a dar el servicio más importante de sus vidas. Se pusieron uniforme y salieron a ayudar. Gracias por estar siempre listos para servir. En el movimiento Scout se aprende a trabajar en equipo, se aprende a actuar y resolver alguna adversidad. Las decisiones que tomamos día a día, a la siguiente fracción de segundo, se empieza a convertir en historia. Lo que sucedió hace 30 años aquí en este barrio, más en otras colonias, las acciones que tomaron los scouts de corazón, de servicio en ese momento, pues ahora ya son historias. Historias de 30 años después. Todos los que estuvieron ese día. Y de verdad muchas gracias por ser scout, por ayudarnos a transformar y demostrar que no solamente aquí en Guadalajara, sino en todo el mundo, guías y scouts estamos siempre listos para hacerlo. Muy posiblemente, pasados los años, ¿sí?, alguien evoque o saque la impresión o empiece a relatar las historias que ustedes tuvieron, la generosidad y la entereza de compartir, de legar. Pero el que yo ahí estaba en el momento y en ese hora marcó un parteaguas en mi vida. A veces, no sé si por eso mismo sigo en los scouts. A los que lo vivimos, nos hizo un marco de por vida. En este momento se está haciendo la colocación en acto simbólico de lo que es la corona por los eventos y los servicios prestados hace 30 años. Grupo 30. Juan Carlos Arias Araiza. Engracia Aguilar de Grimaldo. Realmente este reconocimiento a una gran provincia, que es la provincia de Jalisco. La realidad es que lo que viste